Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr nae uqduq tanq ma de. Iqnan nar khawf nae aqwar tiq 21, 11 siq bala 2021 khof nar, mirnan nar khawf nae-aq, aqduimaf paqnav saqwar-euq Kalizaq deuq Miqyaer-anr noeqkeuv bawq-iq, Miqyaer-anr damq naeq-eu yawbui jandzeur-euq ma de. Teumirnae nymr iqnan tiqpov khawf nae-aq, damq garkawv, Miqyaer-euq guiqlanq garkawv-anr tafler ni paraer keuvnaeq mawf mir-a. Aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq nae ngamaf-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr-aq, maqaer jircoer, maqja ceuq jircoer ni, mqtav tsaeq aqguir navmaqtser myaq-awr, iqmalavshav-anr jav-eu khar siq navmaqtser myaq-eu mir-a. Aqda Miqyaer-or, nymrshaq tiqpov khawf nae-aq, ngamaf-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf. Iqnan uqduq tanqnymr-anr guiqlanq maqya shar-eu khawf, tsawrhaq tiq ghaq navnav narluf gawrluf-eu, noeqshaq luf-eu, myavbir dovluf-eu, noeqdui noeqdui-eu jeq javluf-eu, garkanr garma maqdanr ni tsoeq-ir taq-eu, yawdaef daef-eu gharduq noeqtmq jeq maqjav-eu sawr gharduq, iqnan Miqyaer-or, nawr jawr nae cawba naeqlawq. Teumirnae maeqbof dzer nawq yaerdawq yaerbof narhaq-eu aryamq laer khawf nae-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byan har lafkhoer ngamaf ghovsiq ghovshaw-awr nae, nawq nae aertaq-eu lof-aer ngamaf yani sheuqnaeq laf. Guiqlanq dzanr bifnya-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr nae uqduq tanq ma de. Iqnan tiqpov khawf nae aqduimaf aryamq za-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-eu baqda mirnae, iqnan ghawrtiq 21, 11 siq bala 2021 khof, bala heusiq-anr ghawrtiq 25 ngae nan, ngar paqnav saqwaq-anr bae Miqyaer gar mrlar-euq 15 khof byanlar shaw-euq mae. Dzeur yaf-euq 15 khof lafkhoer, laqkhaq caer-eu jeq khawf jav, noeqshaq-eu jeq khawf jav, ngoer-eu jeq khawf jav, nar ghaq baq-eu jeq khawf jav, nar guv-eu jeq lafkhoer khawf jav-awr nae yatanq puq-euq ma. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr nae, Miqyaer lafkhoer jawr-eu aqduimaf-euq Kalizaq aqyuif aqnyir deuq-anr jir ni guiqlanq huiq mir-a. Saqlaq-anr bae cawba, cawtov cawba naeqlaf-awr nae, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer ghaq parbi naeqlaf-awr nae, Miqyaer gar mr-eu aryamq lafkhoer iqnan keuvni yajawr-eu mirnae, teumirnae saqlaq-eu lawqjir-anr damq naeq-awr nae, nar guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq maqaer, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq dzanr bi keuv-ir lawr. Aqma aqda deuq maqaer, aqbur aqli deuq maqaer lawr. Heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma, ardanq baelar-eu jeq de. Teumirnae iqnan ngar uqdzan lafkhoer heulof-aer sharnoeq-awr nae aqduimaf damq-eu bala arsiq lafkhoer jawrluf-eu baqda mirnae, tiqkawv lof-aer gar aer keuvlar ma de. Miqyaer-euq guiqlanq zanya-eu tsawrhaq. Iqnan ngar uqdzan heulof taq-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq zanya-eu tsawrhaq, aqjox ghae-eu tsawrhaq nga laer aqduimaf sharnoeq lar paq-aer ghawqmya jeq jav-eu mae de. Teumirnae aqkaq-eu dawq lafkhoer taq-eu lawr, guiqlanq laf nae maqjanr nya, yawdzanr bui nae maqeuq nya laer arhu-euq tsawrmawq heulof-aer-eu mae. Teu-euq baqda mirnae guiqlanq laer heu hmq-aq, tsawrhaqzaq maqluv geuf nya, maqcae geuf nya nar, aqduimaf nae noeq-eu lof-aer maqpyeuf ler-a. Aerkhawf ni-aq, guiqlanq bif-eu yawsanr, guiqlanq bif-eu aqda tiq ghaq jawr-eu mae. Khoer-aq Sanqpaq Miqyaer mae. Nar, Miqyaer-euq guiqlanq zanya-eu tsawrhaq, aqjox ghae-eu tsawrhaq nga, aqgeu deuq nga laer, aqduimaf Miqyaer-euq dawq nae hawtser lar kar-eu. Dawqdaq-euq sanqbof yawhuiq 10, yawnyir 22-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae bawle zale-eu mae. Kharmr kharza zanya-eu maqngeur-a. Jarlif-euq tsawrhaq khoer aqduimaf-anr byacaevni bimawr naeqlaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqduimaf bawle zale, aqduimaf daefdzaq lar, aqduimaf guiqlanq yawmyaq za-euq, aqduimaf nae tsaeqtaq-eu daema, aqduimaf nae duqtaq-eu yar-anr, aqduimaf nae kapanq taq-eu yar-anr garfae mae-aer, lawrbawq mae-aer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf uqyaer bi yaerle navtsar bi tsoflar guiqlanq bif-eu yawsanr-aq, Miqyaer nga laer aqdui-anr mawrlar-eu mae. Yeqsaqgeqlar sanqbof yawhuiq 34 yawnyir 26 nae 27-anr heulof boftaq-euq mae. Aqyawfmaf-anr ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-euq muiq-eu shawr-eu gawqdur jawqjawq-aer bijawr ma. Aryamq tsaqni aqyawfmaf gharduq ngar uqyaer bi yaerle ma. Arbawr deuq arsiq siqle-awr, daeyar-anr dzaqlaf ghovcaer dovle-eu uqtaf, yawqghaq navluf yawqha-euq mirtsaq-anr guvkhar maqza ni yajawr taef-a. Ngaq-euq tsawrhaq deuq daqluf-eu shmrcav ngar gheu tsaev-awr, aqyawfmaf-anr zaqkhav bigeuf-eu deuq-euq laf-anr bibuq-ir ngae, ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu garkawv aqyawfmaf siqduq taef-a. Teumirnae heu nar Miqyaer nae aertaq-euq dawqma sarjax de. Taqdawq lafkhoer nar laer boftaq nga lawr, 26 lafkhoer lawr. และเราจะกระทำให้เขากลับสถานที่รอบๆ เนินเขาของเราเป็นแหล่งพระพร เราจะส่งฝนลงมาให้ตามฤดูกาล เป็นหางฝนแห่งพระพร Miqyaer nar ngar guiqlanq yawdzanr-euq, guiqlanq yawdzanr-euq oeqduq, guiqlanq yawdzanr-euq irmaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer heulof-aer mae. Yamq lawv tsaqni Miqyaer uqyaer bi yaerle-awr, aqduimaf nae kataq yaer-anr siq lov le ni guiqlanq bif-aq, ngamaf laer, aqduimaf-euq mirtsaq pavtsanr guvkhar maqza ni, tiqpov nar aqduimaf guv mya lawr mirtsaq tsanr maqmuiq-ir-eu paq, heu tsanr heulof ghae nga laer Sanqpaq Miqyaer-euq sarjax aer-eu, aqyawf-anr ghoe-awr nae aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq nar Sanqpaq Miqyaer aer mae. Aqdui aqyawf gawqjawq-ir dawqtawvluf Miqyaer-euq guiqlanq bipyeuf-eu ma laer aqyuif aqnyir deuq-or. Iqnan aqduimaf lafbuiq aqpoeq lawr ngae lawr de, larghov lawqmur, heulof-aer daeqmyanq gar yamawr-eu mae. Saqlaq teughaq nae boftaq-eu lafbuiq tsawrhaq teughaq lawr, aqyawfmaf lafbuiq aqpoeq lawr ngae lawr, tuvcin teukeuvlar ngae aqyawfmaf guiqlanq ngaq jeq shar nga jeq aqyuif aqnyir deuq. Yawbae jeq nar nga laer nar, daefzir bawni, daefzir ghawqmyanrni daefnya ni laer, nar nyiq jeq nar nga laer nar, pyurshuir myawqganq zalarni, pyurshuir myawqganq yawqha nymrkhanq-anr bae myaqlarni guiqlanq heulof shar-eu mae laer aer nga. Smr yawq jeq nar nga aer nar, jawqmuiq jawrsar dov lafkhoer yawdaef bidaef naeqlaf laer lawr. Arkhof parmyanr nae pyurshuir jav-euq khawf jawrsar maqdov nar jir ni laqkhaq maqcaer nya. Heu-aq smr jeq tiqjeq. Oeq jeq jeq nar nga laer nar, daefjeq daefkawv yawmuiq yawshawr shawr-aer daefnya ni laer heulof guiqlanq shar-eu nga laer aer-eu nga. Miqzaq yawdzaq maqbanq-anr zaq teu maqaer, yawdaef yawmuiq-aer daefnya ni lawr heulof guiqlanq shar-eu mae laer. Arsaq saq-aer jeq nar nga laer nar, mirtsaq heusiq-anr nae yaghawq-ir nar khawfni-aq, nuima tsofngaer ni ghae lafkhoer maqnar maqgawr ni lawr, sarlaevni bi naeqlaf laer guiqlanq shar-eu nga laer nga. Teu-eu baqda mirnae aqjeq mirnae guiqlanq shar-eu jeq javlar-euq laq aqyuif aqnyir deuq. Guiqlanq shar-eu jeq-aq, aqjeq mirjav nga aernar tiq, ngoer-eu jeq jav-eu mirnae mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf aqma uqma lafkhoer daefle-eu taf nar, ngoer dovlar-eu mae. Tiqghaq maqcaev dzeur nya. Ngoer-eu jeq jav-eu mirnae, nyiq jeq jeq nar nga laer nar, ghaqdoer doer-eu, ghaqbaq baq-eu, or tiqpov nav aqduimaf-eu daefzir lafkhoer ghaqbaq baq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq ghawqmyani javlar mir-a. Teu-eu baqda mirnae tsawrhaq jeq nga guiqlanq za mawf-eu mae, pyur za mawf-eu mae. De, teu-eu baqda mirnae ghawqmya ghaq armawr zeur, heujeq zeur laer zeur-eu mae, pyur zalar nyani gharduq, yar myawqkhav maqmr coer nya laer lawr. Smr jeq tiqjeq nar nga laer nar, aqduimaf zir lafkhoer aqjeq nga, kuq-ir, kov-ir, shov-ir-eu jeq jav-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq nae aertaq-euq zir tiqpav nga nar pyur pov-awr, tiqpav nar nga laer nar, pyurshuir zmq-anr nae mirtsaq-euq siq nae zir jir-awr dov-ir-eu mae laer nga. Aqduimaf arnavni par pov za-euq lawr khawf, pyurshuir tiq baf taef khawf pir nae maqle nya. Daef-eu deuq nuikhanr shir-eu gharduq, shir-euq duqpanq-eu gar maqaer, mawrduq-anr maqaer, pyurshuir bif-anr naeq-eu khoer-aq, aqduimaf daef-eu deuq nuima sar-eu mae. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer lawr, nawr hawr lawr lawr aqjeq mirnae nawq-anr guiqlanq za mawf-eu nya. Awqsher Dawqdaq sanqbof yawhuiq 22 lafkhoer aer-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae baw le zale-eu mae laer nga. Kharmr kharzar zanya-eu maqngeur-a laer lawr. Teu-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq zanya-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq nga mae. Miqyaer-euq guiqlanq zanya-eu tsawrhaq teu aqsurghaq nga. Ngar smr jeq byae nya-aer mawf mir-a. Yawbae jeq nar nga laer nar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq mae. ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-anr yawzeu baw laer heu nar nga nar, nuijeq nuitan-anr navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr baw-aer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq-awr daef-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr zanya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq-eu Miqyaer-aq, Miqyaer tav Miqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq, mq hawr-eu mir bae-awr nae ngaq-anr jirni bae-eu ghaq mae laer, muiq-eu shawr-eu Miqyaer mae laer aqduimaf yawzeu baw gar aerkeuv-eu mae. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr naqpav tif taqpaq-aer ghae-eu mae. Jaceuq sanqbof 128 yawnyir 1 nae 2 hawr-eu 4, 6 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, aqyawf-euq zanrdawq-anr caw tae-awr daef-eu deuq guiqlanq huiq-eu mae. Guiqlanq huiq-eu mae laer heulof-aer nga lawr, guiqlanq huiq-eu mae. Nawq nae mr-euq lof-aer nawr yadzaq daef-awr, nuisar of-eu lafkhoer bawle zale taef-a. Nawq-euq miqsawrzaq, nawq-euq nymr-anr daef-eu arsiq sanr-eu aqgaf bawduv-anr dur-awr, nawq-euq aqli deuq-aq, nawq-euq hawqjae tiqjawq daef-eu saqloq kanqzaq-anr dur taef-a. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu tsawrhaq marmar ni khoerlof-aer guiqlanq za-eu mae, guiqlanq za taef-a. Zir-euq gawqjawq-anr nae Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif luf-ur. Nawr yawdaef khardaef-eu tiqzir Yeqlursaqlaeq meuq bawle zale gar yamawr luf-ur. Nawq-euq oeqpaq oeqma-anr yamawr ngae keuvni, nawr zirbaw zirza le luf-ur. Irsaqleqlav tsawrjeuq nuisar of luf-ur. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-awr daef-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-anr bae ghoe-eu tsawrhaq teu nar, guiqlanq za mae laer boftaq-euq mae. Yawnyir 4 lafkhoer taq-aer dawq nar, ดังนี้แหละ คนที่ยำเกรงพระเจ้าจะได้รับพระพร Miqyaer-anr yawzeu baw, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq za mae laer nga. Arsiq sanr-eu lof-aer, iqnan aqduimaf-euq kafar yar-anr arsiq bi sanr mawf mya lor. Iqnan aqduimaf lawrbawq yar bae, ghawqmyani bi nuq mawf mya lor. Aqduimaf ardu yar bae ghawqmyani bi durle mawf mya lor. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq khoerlof-aer guiqlanq za taef-a laer aer-eu mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer heulof-aer paraer mae. Yawshuif yawdawr deuq-eu gharduq muiq-eu zaqsiq tsawrganr aqyawf jeqhmq taq-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr aqyawf hawpir-eu mae. Taq dawq nar laer boftaq nga, iqdeuq-anr lawr, ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน Miqyaer-anr yawzeu baw nar nga laer nar, zaqsiq tsawrganr-euq oeduq, zaqsiq tsawrganr-euq dawqpaeq pyeuf mae laer nga. Aqduimaf Miqyaer-anr yawzeu baw baw daef tsawrhaq de. Teumirnae yawbae jeq arlawr tiq, Miqyaer-euq guiqlanq zanya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daef-eu tsawrhaq mae. Nyiq jeq tiqjeq nar nga laer nar, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq mae. ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้า Miqyaer-anr nuijan taq-eu laer heu-aq, Miqyaer-anr jan-eu laer heu-aq, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu taef-aer maqngeur-eu, daefcaw janrcaw-eu tsawrhaq yawqdzer dzaqnavluf-anr Miqyaer guiqlanq bif-awr guiqlanq zanya-eu mae. Tiqpov nav aqduimaf Miqyaer-anr jan nga laer-aq, Miqyaer-anr ghoe nga laer-aq, ghawqmya pov lafkhoer maqjanr caw, maqdaef caw, maqmr caw-eu mirnae Miqyaer nae guiqlanq bif ma laer, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer tur maqle keuv nya. Iqnan yawjeq maqjav aqduimaf Miqyaer-anr damq-eu maqaer, Miqyaer guiqlanq shar-eu maqaer, Miqyaer-euq garma kanr daef-eu maqaer, can laer can cawqcawq maqngeur, can caw maqngeur. Aqduimaf jan-eu lof-aer janrcaw-eu tsawrhaq nar, guiqlanq za-awr nae Miqyaer yawqdzer daqnavluf-anr bae sheuqghae-eu mae. Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 5-anr nae 8 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-anr byaerdzae yaf-awr maqgmq-eu tsawrhaq-anr, tsawrhaq-euq ghaq-anr ghoe-awr, tsawrhaqzaq-anr nuijan anr-eu ghaq-anr ngar yaqkhaer yanaeq ma. Aqyawf-euq guiqlanq-aq, arbawr bawduv tiqjeq-iq maqdaef-eu mirtsaq saqdeuf kuir-awr, guicoer ni ghae-eu bawrtsanq bawrdanr-anr khar shuif shuif yar khoertav daef-eu bawduv-anr dur-eu mae. Or, ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae mir-a. Arsiq arbawr, kavfaev arbawr-eu siq-aer ma de, guicoer ni de, arsiq maqsiq le nya, arpaf maqnyoer lar nya, maqhuiq maqmaer lar nya-eu, haeq heulof dur mae laer nga. Miqyaer-anr ghoe navmaqtser, tsawrhaqzaq-anr ghoe-awr tsawrhaqzaq-anr jan-a lawr. Tiqpov nav tsawrhaqzaq-anr ghoe-eu, tsawrhaqzaq-anr jan-eu, tsawrhaqzaq-anr hawghoe lafma taq-eu taf, aqduimaf-anr nuima cawv-eu jeq khawf nya pyeuflar nya mae. Aerkhawf yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, aerkhawf ngaq-anr ghoe-eu ghaq-anr ngar guiqlanq bifnaeq ma. Miqyaer byacaevni aer mae, ngaq-anr ghoe-eu ghaq-anr ngar guiqlanq bifnaeq ma. Taqdawq khoernar คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr jan-eu uqshoe ngar ma danqbae lar ngae, 15 khof ngar gar Miqyaer gar mr-eu heu maqawq nya. Heu tiv-anr larkeuv nae heulof jawr-eu heu maqawq nya. Ghawqmya pov lafkhoer ghaq baqlar, ghawqmya pov lafkhoer noeqshaq-eu jeq jav. Aerkhawf, aqjeq keuvle-awr aqjeq paq teur le lawr khawf, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr jan-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-euq taf nar, Miqyaer yawf garma jav-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq yawdaef daef-eu jeq-aq, lawrgawv dawqpae daef-eu arbawr ircuf-anr duqcir toeqpuf-awr, arpaf nymrjawf ni javluf-eu mirnae, jawrlav yawlanr-anr maqguv-aer, uqyaer-anr khanq maqya lanrni, arsiq siq-eu maqtsaevler-eu arbawr-anr dur-eu mae. Or, laqkhaq caer lar mir-a lawr de. Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq hawr-eu, tsawrhaqzaq ghaq-anr ghoe-eu teu-aq, beugar duidui mir-a. Yaqkov-euq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan-eu lafsawq dawqtawvluf, mq pawnae yawshaef-euq Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf lafkhoer povlar parlar nya-eu narsmr maqjav. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer hawsher-awr lawr, muiqdui dui-eu guiqlanq, marjawv ni ghae-eu guiqlanq, shawrjaev ni ghae-eu guiqlanq taq, Aqda Miqyaer-anr nae oe-euq mae. Aqda Miqyaer-aq guiqlanq-eu yawsanr, guiqlanq yawdzanr-euq Aqda pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jan kar-eu. Dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5-aer nae 7 lafkhoer heulof-aer mae. Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqlaf taef-a. Yawqhar yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr yawhaiq jeq-anr gar jawrjawr-awq. Jarlif tsawrhaq khoer smr dawq oeq dawq byanni aqduimaf-anr bae mawrlar jeq tiv, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr jan-awq. Yawqha bym byaev-eu jeq-anr navmaqtser. De, tiqpov nav aqduimaf nya-eu jeq aqduimaf bym-eu jeq teu tiqpov nav laeq-ir nya nga laeq-ir nya. Nar-iq miqdawq dawq lafkhoer paq-aer-eu nar, nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. De, ngar kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Miqyaer-anr noeqkeuv-awq laer aer hawsher-eu aqduimaf. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf aqgeujeq mr-eu maqkaq gar yawnyir maqaer yawhuiq maqaer, aqgeujeq maqkaq aqduimaf noeqkeuv paq ghae-eu khoer-aq, Sanqpaq Miqyaer mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar aqduimaf mr-eu jeq khoer Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv taf nar aqjeq nga, nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqlaf taef-a laer nga Miqyaer. Aqgeu kanr can paq nga, aqjox daef paq nga laer Miqyaer nar aqjox paq nga laer GPS laer nga lawr shawq nar baw lawr maqnar แผนที่-aer ma. Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr toeqmaeq naeq-aer mae, Miqyaer-euq dawq narhaq taf nar. Smr jeq jaq jeq mawr nga, yawqhar yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr yawhaiq jeq-anr gar jawrjawr. Aqduimaf-euq tsawrhaqzaq ghawqmya pov lafkhoer yawganr ma laer taef noeq mae. Dawqgaq nar tiq ghaq maqgeuf mawf-a. Ngar-awq yawganr ma laer aermawf mae. Aerkhawf aqduimaf-euq siqsawq kanr taq, Aqduimaf-euq tsawrganr byan taq Miqyaer-euq dawrga maqtawq-a laer mae. Aqjeq mir-a, Miqyaer aqduimaf-anr bae ghaq beu mae. Miqyaer aqduimaf-anr siqnya beu, heughaq arnavni ganr, arnavni nya, aqjox ghae laer. Aerkhawf aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq nar, yawhaiq jeq khawf dzeur-ir nya. Yawhaiq jeq khawf dzeur-ir nya laer aer mae. Jaceuq sanqbof 37 yawnyir 5 lafkhoer paraer-eu, nawq-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr daef ghae nar, aqyawf nawq-anr ngaeqghae taef-a. Teu-eu baqda mirnae ghawqmya pov lafkhoer aqduimaf-euq daefzir lafkhoer noeqdui noeqdui-aer nuinoeq maqdov-eu, yawdaef daef aqgeu paw-ir paq nga, aqgeu kanr can paq nga, aqjeq mrdzaq paq nga, aqjeq urdaef paq nga laer haeq heulof pyeuflar mir-a. Aerkhawf ni Jarlif-eu tsanr lafkhoer aqduimaf aernaeq laf-eu, nawq-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf, ngaq-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq laer ma. Tiq, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf-anr ghoe-awq. Aqyawf ngaeqghae naeqlaf taef-a. Aqdui-anr taf-eu daefjeq daefkawv pavnaq-ar maqaer, aqdui-euq zir-anr khar keuvle-eu jeq maqaer, Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq. Tiqpov nav tsawrhaq-anr janaeq-eu teu, tsawrhaqzaq-anr bae dzawrnaeq-eu teu, aqduimaf-anr bae par ghof lar-eu siq maqmuiq-eu jeq lawr. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf shawrjaev ni ghoe nya ghaq Sanqpaq Miqyaer mae. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq zanya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr daef-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr jan-awr nae, Miqyaer-anr ghoe-awr nae daef-eu tsawrhaq smr jeq tiqjeq nar nga laer nar, Miqyaer-euq garma kanr daef-eu tsawrhaq mae. ผู้ที่เดินในทางของพระเจ้า Aqdui Miqyaer-euq garma-anr, garma kanr cancawq taef-aer taqbi pyeuf. Daefcaw mrcaw ghaq jir ni pyeuflar ni laejae kar-euq. Ghawqmya pov lafkhoer aqduimaf mirtsaq-aer taf-eu daef daef heu nar, garma ghawqmya kanr dan-a lawr. Sanqpaq Yeqsur jir ni aer mae, ngar garma pyeuf-awr, larghov pyeuf-awr, daefzir pyeuf ma laer, ngaq-anr maqghoe-euq taf nar tiqghaq Miqyaer mirkhanq maqle nya laer, วังเวง Jesus laer mae lawr. Garma tiq kanr laer danr-eu khoer-aq, mq khoertav le nya-eu khoer-aq, Yeqsur tiqghaq taef mae. Ghawqmya kanr maqjav, mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, Yeqsur-euq tsawrmyanr, Yeqsur tiqghaq taef kakhof nya mae laer aer mae. Garma ghawqmya kanr maqdanr. Aerkhawf ni aqduimaf yawdaef daef lafkhoer nar-or, garma tiq kanr nav nav tsaq gar dur, ngeur gar dur gar nae, arsaq saq-aer ghae nar, luq-ir ser-ir-eu shir-eu jeq bi keuvle nya khawf jav mae. Iqnymr aqduimaf internet javlar Facebook muiq gar hawsher-a lawr. Tiqghaq nav nav pyur lmqtmq-a, heumya bafza lar jer laer lawr. Heulof heulof-aer bif nar heumya za jer laer, dawqbir-aer khawf yawgor jer laer. Ghawqmya beu lafkhoer saq saq-aer ngaq jeq-a, uir uir-aer laqkhaq caer-euq khoer, ngoer-eu jeq khawf pyeuflar nya-eu mae. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq garma kanr can-eu tsawrhaq nar, aqdui-euq zir lafkhoer aqjeq pyeuflar-eu maqkaq, aqjox ghae jeq keuvle-euq maqkaq, Sanqpaq Miqyaer-euq garma kanr can-eu tsawrhaq nar, nuima cawv-awr nae ngoer-eu jeq-anr bae maqya mawr-a ya nyir deuq. Tiqpov nar aqduimaf yawqghaq navluf-aer ma zaqguq pyeuf-eu deuq maqaer, tsawrhaq tiq ghaq-anr gaqler-euq maqaer, tsawrhaq tiq ghaq-anr gaqlar-euq maqaer, tiqpov nar nuima cawv-eu jeq teu yatanq puq-eu mae. Nuima nar-eu jeq javlar nya-eu mae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-euq garma kanr can-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq lafkhoer daef-eu tsawrhaq nar, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za-eu mae. Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 nae 6 lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq-euq garkawv nae mawrlar nga. Tsawrhaq yawbae ghaq de arlawr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq de, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq de, guiqlanq huiq-awr nae laqkhaq caer caer nuisar of-eu lafkhoer daef-eu tsawrhaq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq maeqbawq mr gar maqnarhaq-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcaw tae-aer, Miqyaer-anr maqzeu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-a. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-anr narhaq geuf gar laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaevler ni, zanrdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lov-awr, arpaf kuv-ir-eu maqbaw-aer kharmr-eu jeq guiqlanq baw-eu mae. Jarlif sanr lafkhoer aqduimaf aernaeq laf mae arlawr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq maeqbawq mr gar maqnarhaq laer nga. Yawbae jeq de, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq maeqbawq mr gar maqnarhaq-a. Jarlif ghawqmya tsar-eu tiqnan nav laer cawq-a jer, pyur puq bae tiqgar taf kar-eu, tsawrhaq-anr saefnir-a-ir kar-eu, tsawrhaq-anr lavcawv-ir kar-eu laer haeq lof gar maqtawv ler-eu tsawrhaq de, Nyiq jeq jeq lar mae nar, iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr, maqcaw tae-eu tsawrhaq, maqdaef caw-eu tsawrhaq, maqmr caw-eu tsawrhaq, maqnoeq caw-eu tsawrhaq, maqngaeq caw-eu tsawrhaq, de, smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr maqzeu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-eu tsawrhaq deuq. Aerkhawf ni aqjox-eu nga tsawrhaq-euq ghaq, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq narhaq geuf gar laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqaer Miqyaer-euq dawq narhaq-eu maqner urhaq maqaer, aqnyoq urhaq maqaer, yawmuiq-a laer mae lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, maqner maqaer teu, yarsaq-anr bae dzardzaq-eu taf nar, irkanr ghoflar nar, uqcif mirlanr ni dzarjiv jiv nga jeq. Dzarjiv jiv-awr nae, teumirnae urhaq khoer yawkuir, aqjeq nga aernar, nuicaev ni ghae baqda mirnae yaqnyir deuq. Iqnan aqduimaf ghawqmya pov lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr navmaqtser aqgeu jeq-anr pov-eu nya. Mya pov lafkhoer aqduimaf nymr saeq-aer tav pyeuflar taq-aer ma, Facebook maqaer, Line maqaer, Twitter maqaer, haeq heu nae tiqpov nav aqduimaf-anr bae uvkaq lar nya lawr. Uqshawq turlar khawf haw, uqcif yufler khawf haw. Nar teumirnae aqduimaf ghawqmya pov lafkhoer laqkhaq maqcaer nya, nuisar maqza nya. Daefzir teu arbawr tiqbawr ircuf maqya dawrni kuvler taq-euq lof-aer pyeuflar nya-eu mae. Aerkhawf ni heughaq nar, aqjeq nga yawq Miqyaer-euq dawq uqcif nanghanr maqaer sharnoeq-eu mirnae, lawrbaq gawtaw daef-eu arbawr lof-aer yamq lawq arsiq lof-awr, arpaf nyoer-eu, arpaf kuv ir-eu maqbaw ni, nar saq-aer nga yaqjeq nga kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae laer nga. Nar tsawrhaq nyiq ghaq tiq ghaq lawr yawnyir oeq lafkhoer maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq jaqlaer nae bi haer dzaq ghae-eu ghov yoeq jeq bymr dur-eu mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae yarkhaq bidar-awr, ghovbaq lafnyir yashaq taef-a. Yawtsaq yawdawr deuq-euq garma Sanqpaq Miqyaer hawpir taef-a. Maqdawr-eu deuq-euq garma-aq, luq-ir ser-ir-eu keuvle taef-a. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-euq dawq lafkhoer byacaevni aqduimaf-anr naeqlaf mir-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq-euq daefzir aqjox ghae-eu, nar maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq daefzir aqjox ghae-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq daefzir aqjeq keuvle-eu laer, aqcawq dawq-aer mae lawr lawr, ความดีย่อมชนะได้ทุกอย่าง laer aer ngeur mae. Aerle taf nar, tiqpav nav yawmuiq jeq taq yawdoer jeq khawf ghaqler nya mae. Maqghaqler gharduq gharnae ghaqler nya mae. Teu-euq baqda mirnae aqsur maqkaq yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq nar, yawdoer jeq-anr maqguv-aq, kamq coer-eu coer-eu mae. Tiqtiv Morseq sanqbof yawhuiq oeq yawnyir yaef lafkhoer aer-eu, shiqshaq jir ghawrmawr ghaq anrlarni janrdzaw-eu jeq-aq, gardanr uicuiv tsoeq-eu taefmae. Aerkhawf, saflar paw ghaq anrlarni mrdzaw shardzaw-eu jeq-aq, yawqpaw navluf gardanr tsoeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, heuzir gharduq maqaer, aqkar karzir gharduq maqaer, gardanr tsoeq-eu yawduq baw mae. Teumirnae taqdawq ghoer taq nar, เพราะทั้งการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทาง เพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย Miqyaer-euq dawqdzaw-eu teu nar, Miqyaer-euq dawq-anr bae sharpov teu nar, heuzir-anr maqaer, aqkar karzir-eu gharduq maqaer, gardanr tsoeq duidui mae laer nga yaqnyir deuq. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq garma kanr can kar-eu. Jaceuq sanqbof 37 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, nawq-euq daefjeq daefkawv dawqtawv Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqyawf-anr ghoe-awr daef ghae nar, aqyawf nawq-anr ngaeqghae taef-a. Teumirnae heu Sanqpaq Miqyaer aer-eu de, heugar boftaq nga aernar, taqdawq ghoer nar, ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม และเดี๋ยวนี้ก็แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือลูกหลานของเขาขอทาน Ngar daefmawf laf mir-a laer nga Jaceuq sanqbof lafkhoer taq-eu. Aerkhawf ni ngar nymr mawf le mir-a laer, Miqyaer-anr zeu-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq, Miqyaer garma kanr can-eu tsawrhaq taq byaerdzae gar maqmawr haw-aq siq. Aqyawf oeqpaq yawqma jir ni hawqshar shar gar maqmawr haw-aq siq laer Sanqpaq Miqyaer heulof-aer mae. Yawgar nymr ngar jeq lawr, kaqdawq-eu tiqpov hawsher lawr, civ meuq gar dur nya lawr. Jaceuq sanqbof 37 arlawr, yawnyir 25 lafkhoer, ngar Jarlif tiqpov hawsher-eu seugur gar civ maqngeur-eu lof dur nya de arlawr. 37, 25. Awq, seugur gar civ maqngeur nya-aer ma ngar. 37, 25 lafkhoer, haeq heulof-aer boftaq-euq nga yaqnyir deuq. Ngaq-euq tiqzir daefmawf laf-eu tsawrmuiq-anr Sanqpaq Miqyaer nae byaerdzae naeq-eu maqya mawr-aer, aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq hawqshar shar-eu maqmawr haw-aq. Byacaevni aertaq mir-a lawr, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq lafkhoer de. Ngaq-euq tiqzir zirlanni daefdzeur laf-eu heu-aq, de, aqyawf-euq daefzir hawqshar shar gar khawf ni-aq, maqmawr haw siq laer, heulof-aer mir-a. Iqnan yaqnyir deuq-awr lawr, aqduimaf sharnoeq hawlar-awr sher. Iqnan aqduimaf-euq daefzir aqjox ghae-eu nya, Sanqpaq Miqyaer-anr aqdir ghoe ghoe daef-eu mir-a lor. Maqngeur nar, maqghoe jir-euq nya siq laq. De, aqduimaf sharnoeq lar paq-aer ghae-eu garkawv tiqkawv pyeuf-eu mir-a. Ngaq-euq tiqzir daefmawf laf-eu tsawrmuiq-anr, de, tsawrmuiq-anr Sanqpaq Miqyaer nae byaerdzae naeq-eu maqmawr-aer, aqyawfmaf-euq zaqdeuq uvdeuq hawqshar shar-eu maqmawr haw-aq. Teumirnae Jarlif-eu sanr khoer ngaq-anr ghaq zawr zawrlar nya-eu myawqpov lafkhoer gui ngae lawr de. Nar teu baqda mirnae, uqshoe ngar-aer lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq zanya-eu tsawrhaq deuq-aq, tiv, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq mae. Nyiq, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq mae. Smr, Miqyaer-euq garma kanr daef-eu tsawrhaq mae. Daefzir nae daef-eu, maeqboeq taef-aer daef-eu maqngeur. Maeqboeq taef-aer ngar Kali-aq ma laer maqngeur. Maeqboeq taef-aer ngar Miqyaer jan ma laer maqngeur. Maeqboeq taef-aer ngar Miqyaer yawzeu baw ma laer maqngeur. Aqdir aqma nuima lafkhoer nae dovlar nae Miqyaer yawzeu baw-eu lafkhoer, iqnan aqduimaf-anr bae Miqyaer-euq jeq mirnae tserbymr tiqbymr bikhof laf laer nga. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu mawrlarni, Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer-anr dawqpae taq-eu mawrlarni, Miqyaer-euq garma kanr canni, Miqyaer heudeuq-anr hawmawr mawf mae. Miqyaer pyur geufmawf maqnga. Aerkhawf aqduimaf nuima teusiq geufmawf laf. Aqdui Miqyaer yawzeu baw baw-awr daef-eu tsawrhaq, aqdui Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer garma kanr daefcaw-eu tsawrhaq teu nar, Miqyaer-euq garma kanr daef-eu tsawrhaq teu-aq, aqyawf Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer mrcaw-awr nae daefcaw-eu mae. Naqbawr gaq anr-eu taef maqnga. Maeqboeq taef-aer Miqyaer-anr gaq-eu maqnga. Maeqboeq taef-aer Miqyaer-anr yawzeu baw-eu maqnga. Aqyawf-euq daefzir nae Miqyaer-anr gaq nga laer, Miqyaer-anr jan nga laer mawrlarni aqyawf daef-eu mae. Teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf yaerdawq lafkhoer yagaq-eu lof-aer, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awr nae yawdaef daef kar-eu de. Teumirnae yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer bosav laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Arsaq saq gharduq tiqkawv lof guiqlanq shar ma lawr. Baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Ngamaf daefzir nawq-anr yawzeu bawbaw-aer nuijeq nuitawr nar maqtser, nawq-anr bae taqhuiq taqmanr lafkhoer yawdaef daef nyani khoernar maqtser, nawq-anr ghoe-awr nawq-anr jan lafkhoer ngamaf yawdaef daef nyani, maeqboeq taef-aer jan-eu maqngeur, maeqboeq taef-aer ghoe-eu maqngeur, nuima daefzir dawqtawvluf hawr nae, nawq-euq garma kanr daef-eu tsawrhaq hawr nae nawq-euq garma kanr maqdaef-eu tsawrhaq beugar-eu nga. Nawq-euq garma kanr daef-eu tsawrhaq yamq law tsaqni, arsiq lof-awr lawrgawv gawv taw daef arbawr lof-aer nymrjawf ni, arpaf kuv-ir maqbaw-a laer aer-eu mae. Maqsaq maqdawr-eu tsawrhaq aqjox lof-aer par ghae lawr khawf, arsaq saq-aer ngae-aq luq-ir ser jeq-anr yamawr-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de iqnan nya lafkhoer, iqnan gar narhaq luf-eu aqyuif aqnyir tiqnav khawf nae ghaq baq luf-eu Miqyaer garma kanr can-eu garmanr kaq-ir taq-eu, aqyawf khawf nae ghof lar nae Miqyaer maeqshi iqbax shar pyaeq-awr nae, maeqyawf bawdzer Aqda Miqyaer-or, nawq-anr yawzeu bawbaw-aer, nawq-anr ghoeghoe-aer, nawq-anr janrjanr-aer, nawq-euq garma kanr can nyani nawr dawq ngaeqghae-awr nae yawqghaq navtav nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq hawr nae tiqnav nav gar narluf gawrluf-eu aqyuif aqnyir janrluf-eu ngeur nar, Miqyaer-or, nawr aqyawf nar-eu khoertuv toeqciv nae bi taqler lawr laer, ngamaf-anr ghawqshaq ardzaer gaqnya nae guiqlanq bifnaeq laf-euq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf-ur de arlawr.